Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ena mukupanga bokoso. Ndiyati kukamba kuti tikachoka pa inki. Ndiyati pita pamene pakaliki amene atipase cha presidenti pali ma presidenti 17 insangapo sicha chilendo chimene mukutiso isi cha chilendo ma presidenti alipo 17 musangapo presidenti amene ino wakuntima kwanu ndiyeno mutenga chipepalacho ndiye mukaipita pa boksi ilonga ngati ilo noka kumeneko kuli cholembera kumenekonso kuli inki amene tibaza kuchonga tichonga. Taone? Talembe? Imene ndisiyo namba yakaje nakaka. Ya president. Ya president. Tiembe umba kuri president see through ropes. Is it? Mwalemba madam? Mwalemba. Mwalemba. Nde iyi. Ndui gare? Aí, vai? Dele nimbalizou 6. Entendeu? Tem da financiação logo inaso. Logo é de 33 96 51 0. Kalimba. Osiyana kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.